Togendererete babwatani b'ekiama gia Jubilee korwa ase orogongo gose ebunge ya Nyaribari Masaba yogotoka ase ekaunti ya Kisii. Rituko ria rero nigo baumerana na gosegeta ekerenga kiaye omorwanereri bw'ekerogo ki'oborai bw'ense Doctor Fred Matiang'i goetera ase ekiama gia Jubilee. Nigo banyare koba bakogokera okoegwa kwaye ribaga buna omokonyi omorai bw'ekiama ekio boigo banyare koba abakoboria anyare koba gagosirwa Naboigo baborie omogusii bwensi anyare koba gagosoa ase ekiama ekio. Geikaro ekio nigo kiaragwa amo nomonyakerogo bw'ekiama ekio korwa ase ebunge eyio omosike Samson Nyagaka, omoriki bw'ekiama ekio korwa ase ebunge eyio Joash Orora, naboigo omorwaneri bw'ekerogo ki'obochumbe korwa ase ebunge eyio omosike Bernard Obino. Abwo boigo banyare koba bakomoakera omosike omowasiri omokoro omosike omosike Sekiri Machogu Mbaki ekoko Koreng'ana amo neganga yaye y'ogochia korigia ekerogo ki'obogavana bw'ecounty ya Kisii ase obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ebere. Twancheranire naende togoaka mbuya mono leaders ba Jubilee Party from the national from the from national batochorerete omwana oito Okengo Matiang'i abe presidential candidate. Etokobaakera mbuya mono naende mbuya mono na moseseniwe. Twagambire amange ase omokutano twabwate na twatebire intwe korwa Nyaribari Masaba Twaamuire tobe nyuma ya Doctor Okengo Matiang'i. Achori tatakeirie aiche ang'a tiga ere arigi chikura isiko. Intwe ntore tayari komorigeria chikura naende ntotageti kende chikura etogocha komoa chionsi. Eria kabere as the chapter ya Nyaribari Masaba, Omogabana oite Doctor Ezekiel Machogu Ombaki nere omogabana oito, nere tokorareria chikura chi'obogabana bwa 2027. Igo twachire aiga neng'ana eyemo yoka rero, igo twaigwananire iga. Ritang'ani, igo tokoratebie eparty ya Jubilee, eyio twarereire gocha gocha baka yaikire iga rero. Mbuya mono sana ase okwegena omwana oito bwe riroba okorokwa Matiang'i na gwancha komoa eticket y'obopresident. Fred Okengo Matiang'i iga are tribeless. Oyo nomokenya, tabwati kabira ende. Rigereria aba Gen Z bakomosupport mbamanyeti ekabira. Abagusii ntori kobori ng'a ngai Fred are, oyio noyoito. Nere togoakera ekura chiria chiaito nchiri inke ne chinyinge, arete nere korwa usiku asabe egeiseri, ngoisana chire nkogamba tore. Omosike Machogu oteneine obogavana bwa Kisii County, eparty ya Jubilee, igo tokomosupport a 100% buna eparty. Temineti ng'a bande mbagocha baungane naintwe. Baria batagete nomination, karibu. Tore tayari moche buna eparty, party ya Jubilee nere tayari kogenda nominations. Onye koigwete nore chinguru, suka gocha aiga, the nominations will be free and fair. So kamorabe baria bande ntorateba ng'a igo moche. Inchu mwensi pi, ekiagera gusii ngoegocha koba bono jubilated. It is going to be red. So we are welcoming everybody. Intwe buna omogusii, ekura yaito ase togoaka, Jubilee, korwa igoro mpaka nse. Mwensi pi, moche amo twagache echama, egere tosukwe omwana oito Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i egento gekomoonia tari intwe, nemeremo yaye ekomoonia. Korwa Abaikoyo gochia chinsemo chionsi, mbaroche egasi yaye akore, na egasi eyio nere ekomoonia.